ka doon, tata? Sakti may Adaw may kay kabil nga tulong, tata. Adaw may kay kabil nga tulong yo. Siyak tayo may mga kabil titulong yo, tata. Siyak tayo may mga kabil titulong yo. Nagiti tata, may kay kabil kanya yo. Kawanti ka duwam? Ay. Siyak tayo ko, may kabil titulong yo. Hindi makin naggitlog, sir. Madi ka makakita, tata? Ha? Siyak tayo may kabil titulong yo, tata. Daw may kabil nga tulong kaya kada kayo. Siyak tayo may kabil titulong yo, tata. Ada itlog, ganda gitinod no dalas tata. Awanti kadwam nga umay pangitagak. Awanti kadwam nga panganaak. Awanti kadwam nga pangibatyak. Kaday ti agundaway gagayem kaya nakabsat kaya ta mismo nga datayo dito'y barangay Upon, Pinili, Ilocos Norte. Iti mismo nga pagtaingan da Lolo Alfredo Cabinyan. Tapno di kasakit umay tayo ipaayan iti tulong gagayem kaya nakabsat nga dito'y ket ipapaay iti JCQ Ansagay Foundation nga dito'y ket idadawluan dagiti executive producers tayo ada Sir Amante Ansagay, kani Ma'am Odette Ansagay, manipod iti Reno, Nevada, USA. Nga dagitoy nga tulong gagayem ken kabsat ket naggapo kani Mr. Eddie Gumangan nga isuna ket adamet laeng iti Reno, Nevada, USA gagayem ken kabsat. Ni Tata Alfredo Cabinyan ket kabsat na dagiti dua nga dagitoy ket na-paralyze sa tay maysa nga dagitoy ket timang ay-aywan kadakwada ket dagiti apuko ken anak da gagayem ken kabsat ngem ni Lolo Alfredo mga kaibigan ket apuko na iti mga aywan isud gapon na nga may sana iti kaday tagundaway ken haantayo nga nadanon dayjay mga aywan kanya na gapuanan nata adda iti taltalon gagayem ken kabsat ket agyaman iti JCQ Ansagay Foundation iti panangipaay ni Mr. Eddie Gumangan dagitoy tulong gagayem ken kabsat ken kaya taymet nga pagyamanan dagiti top sponsors tayo ada Ma'am Ruth Ansagay Candela ni Ma'am Shirley Ansagay Juquito ni Sir Samuel Ansagay ken of course pagyamanan taypay ni Ma'am Telma Aquino manipod iti pagilyan nga Australia gagayem ken kakabsat. So maraming salamat po kadagiti so amin nga mangipapaay iti suporta iti JCQ Ansagay Foundation gagayem ken kakabsat. Iti agtultuloy a panangipapaay ti JCQ Ansagay Foundation. Babaen iti panangidadaulo. Dagiti executive producers ti JCQ Ansagay Digital Media Production. Ada Mr. Amante Ansagay ken Mrs. Odette Ansagay manipod iti Reno, Nevada, USA. Dagiti naduma-duma a tulong a para karagiti agkasapulan a kaprobinsyaan iti Ilocos Norte. Ket sabali manen a pamilya ti naipaayan adagitoy ket dagiti tallo nga agkakabsat adagitoy ket haandan a makabalin nga agubra
Gapuanan na, tamadi makakita dagiti dua, ken ti maysa ket paralisado. Adagitoy ket dalulo Alfredo Cabinyan, Lola Saturnina Cabinyan, ken Lola Narcisa Cabinyan nga isuda ket agnana edda iti barangay Upon, Pinili, Ilocos Norte. Sigon ti istorya, dagiti kabagyan dagiti tallo a recipients iti kadaytoy a gift-giving activity ket haanda a nakaasawa nga agkakabsat ken ti mga aywan kadakwada ket dagiti tallo nga apukoda nga anak ti maysa a kabsatda. Nabirukan ti JCQ Ansagay Foundation Team dagiti tallo nga agkakabsat gapu iti panangipadanon ti maysa kadagiti kabagyanda ken avid viewer ti JCQ Ansagay Digital Media Production Programs. Sigud met nga invalidate dagiti staff ti JCQ Ansagay Foundation ket dita ana panagdekanda at talaga nga kasapulan ti tulong dagitoy. Iti kadaytoy nga episode ti JCQ Ansagay Foundation gift giving activity ket inpaay ni Mr. Eddie Gumangan manipod iti Reno, Nevada, USA. Ti cash ana igatang karagiti na duma-duma a groceries adagitoy ket napalaos ti panagyaman dagiti na ipaayan. Age, ay mana ka po tayo. Rasyunan na kami nga di mga kabalbalin. Thank you very much. Okay. Sa kamutapang kung may isa. Yaman na may interview ka na kami. Rasyunan na kami nga di ka makapambanog. Makaibit mo. Okay lang mami. Siya sinaliti pagiganan niyo mami. At ka nagkakamapo. Okay. Kagapsat ko ti tata na. Hindi nga rin tatangda. Natayin dan, natay mo tayo. Ulila na kita, ubing ito yun. Okay, so Ang Diyos diyam na kami, apo. Nirasyulan na kami nga di makapambanog. Magkapasangit ang magkakita ko. Ano ko kami kada kadwana ngam dagdalang no ko agtalon mapantalon ngam umulin to ti mga 4 agluto manen. Tapos no awan isuna wino kwa sakti mangkit kita. sakti mangkita. No ibili naman no adda pa panan kas pakarangan ilutuan yo ida ilutok man pakaran mo no kwa. Awan aguri ka man pala. Awan ti kwa, awan ti dete mangkit kita nga sa balik kanyada. Dagiti adu magkakaanak-anak man manood umay ta siyempre busy damat. Api hanga makakita mami. Ana makakitan, manipod idi diya mo no anak kastana. Ana makakitan di makakwalang dianino lang. Okay. Oo. Awan tigiti anak na? Baro met. Ay baro. Okay. Oo. Kore dagiti do ijay babalasang na. O sir, naimbag nga malamyo kan agyaman kami unay ti impayo nga ayuda ken ni Uncle Me aggapo kada kayo Mr. Idi Gumangan ket sapay kumatad aduman ti pabor nga maawat yo tapno kasta ket adun tuman di matulungan ken ni Mrs. Odette Ansagay ken Mr. Amante Ansagay. Agyaman kami unay kada kayo ta naipaayo ti tulong ken ni Uncle Me. Okay po. Maraming salamat po. Gapo ti kalikagom ti JCQ Ansagay Foundation ngad ado dagiti maipayan ti tulong iti kadaytoy mapaspasaran paylaeng apan ang lablaban ti COVID-19 pandemic ket tinurong pay ti JCQ Ansagay Foundation team ti maysa a pamilya adagitoy ket naka-isolate gapo iti panaka-contact trace ti maysa a miyembro ti pamilyada aditoy iti panaka-itedmet dagiti na duma a groceries. Iti karita bundaway gagayon ken nakabsat ket adda tayo ditoy Sitio Recta iti barangay 23
Liliputen Pinili Ilocos Norte tapno di kasta ket imay tayo inpayan ti may sa pamilya nga ragitoy ket naka home quarantine da gagayem ken kabsat gapo pelaeng ta itay kalabes ket adda iti inatendaran da nga may sang nagpakasar ngem dita nga day di may sang imatender iti nadakama da nga wedding gagayem kabsat ket nag positibo isat gapo na nga imay tayo inikan iti grocery tapno ti kasta ket adda iti nayon nga aramaten da gagayem ken kabsat aginggana nga handa nga malpas detoy panaka-quarantine da ket handa nga makatrabaho gagayem ken kabsat isud gapuna nga agyaman tayo karagiti mang tartarabay mang subsuporta iti JCQ Ansagay Foundation babaen iti panangidadaulo dagiti executive producers tayo ada Sir Amante Ansagay ken Ma'am Odette Ansagay nga daytoy nga dagiti groceries nga naipay kadakwada gagayem ken kabsat ket naggapo iti abiyang ni Sir Eddie Gumangan manipod iti Reno, Nevada, USA. So maraming salamat po kada kayo ket sapi ko ma dadalupay dagiti matulungan iti JCQ Ansagay Foundation. Maraming salamat po.